Cak ade kurang muda ni. Memang apa? Kurang nolong. Eh, boleh lah, jidat mek kemano-mano, TV. Oh, ya apa kurang peci? Peci ni tak tahu berapa hari hilang. Apa taruh lah? Samo kainnyo. Kain jugo hilang, tapi sebenarnyo, Mek, bukan apa-apa ni sekarang, Mek, ni gaya style, Mek, ini. Jadi anak mudo, ngapo? Apa nyari betino lagi? Apo? Ha? Apa nak nyari apa lagi, ha? Kito ni apa segmen anak bebala, eh? Iyo, setiap situ kito dibagi cuma 8 menit, 7 menit. Jangan banyak-banyak kita ke lampu. Tapi dah secek tu jugo. Maksudnyo apa ini? Kan diajak, kalau diajak Pak Lurah, Pak Kades, mensosialisasike. Kan anak mudo, betino-betino mudo. Ngapo? Bukan. Ganti, Mek. Mensosialisasike mano menjadi seorang laki-laki yang elegan. Nah, kan apa ya, kan? Laki-laki elegan kan? Tolong, eh, produser, maksudnya lebih ke wong bersih, masyarakat bersih gitu. Biar ngapo kalau bersih kinclong? Cik, betul, dijingok budak-budak kinclong, lebih belakang lagi. Bersih itu sehat, Mek. Aku takut kalau terkapar sih, mbek dia pulo. Dulu, Bang. Tapi ni. Jauh dari itu, Bang. Jauh dari naskah, Bang, omongan kita. Iya, ya itulah makonyo. Balik lagi. Apa? Mek, berhubung Mek ni lagi kesel samo Abah, Mek lagi teringat kekesalan Mek tadi, Bang. Ngapo? Aku sekarang marah. Oh, cak budak kecil bae lagi. Tang itung, tang itung, tang itung. Ada siapa, ada siapa, ada topet. Idam itu kenapa nangis-nangis tu? Abah, aku tak marah-marah. Idak ada marah, aku tu menegaske bae, nak. Ngapo masalahnyo? Mek ni kesel, Abah. Uji si Susi tu, nah, Abah. Abah tahu kan, Kohar kan? Kohar. Si Kohar tu kan? Ya, pengusaha tu. Dio tu lah, Bah, lah mulai begaya, Bah. Mati ke bagus aja ke pakam andam, tanya orang tua RT, awas lah, ada tu enak kena, kau. Ya, nak, ya, hak dio. Hak dio nak nyalon ketua RT, RW, teko kades pun, tapi lagi, sebenarnya dari kelurahan, desa. Bukan, Bah, bukan masalah itu, Bah. Gaya dulu tu, nah, Bah. Baru nyalon bae jadi ketua RT. Weh, namonyo bae Kohar, bekoar-koar. Terus tak jalan, coba jalan, coba jalan, contoh ke jalan ni. Jalan ni, katanya jalan, jalan yang main ni gitu. Negek. Cak mano? Yo, itu. Pacak ada sikok yang pacak prakteknyo. Itu kameramen kito, Welly. Oh, iyo. Nah, terbaik tu je. Yo. Jadi, Bah, nak bahaya nian, Bah. Belum apo-apo, Bah, lah besak omongan, Bah. Mano, ih, Bah? Dio ngomongi kosan kito ini, Bah, eh. Kosan yang dak layak huni. Ah, yang bener. Ah, dak mungkin, Bah. Dak layak huni itu berarti apo, Bah? Itu Mek dengan siapo? Itu Mek dengan wong ngomong tu katonyo dio ngomong itu. Oh, namo itu black campaign. Campaign. Apo dio wong sekarang ini? Pokoknyo kampanye hitam. Black campaign. Kampanye? Apo hubungan dengan campaign tu? Kampanye hitam itu apo namonyo? Hoax, hoax, hoax. Hoax. Hoax, ya. Isu bae. Jadi wong tu nak pengen nyampakke si Kohar, mungkin supaya jangan banyak milih Kohar. Ndak, Bah. Menurut Mek bae, ini bukan semata-mata cik abah tu apo, Bah, black campaign, Bah. Nah, black campaign. Ih, black campaign, bukan, Bah. Memang cak itu dan adonyo, Bah. Nah. Dio itu memang dak setuju dengan kito. Apo salah kito, Bah? Abah dak nyalon ke jadi ketua RT, kan? Idak, aku bukan. Kenapa dia nak nyalon-nyalon jadi? Sebabnya aku ni public figure. Aku ni bagi sosok wong yang belum masuk kagek. Iya, belum. Mana masuk, Bah, memang bocah tadi. Iyo. Aku tu sosok tokoh yang disegani. Jadi kalau aku ngomong A, wong banyak melok ngomong A. Jadi aku dak ngomong. Biarlah aku. Idak nyalon siapo-siapo. Terus ngapo dio jahat-jahatke kito? Maksud dio apo? Apo salah kito? Mungkin yang jahat-jahatke kito tu kan namo dio kan terus dipanggil-panggil terus, karena berdekatan dengan nama aku. Aku sebenarnya yang ketua, Mek. Berhubung aku ni banyak kegiatan, sibuk, dak jadi ke calon ketua. Nah, masuklah sekarang. Namo abah kan lain, eh, abah. Iyo. Abah Manci, eh. Namo dio Kohar. Bedempetan tu cak mano? Hah? Kohar. Maksudnyo nak deketke biar samo pamornyo, figurnyo samo, biar dio ngetop, biar masyarakat sini yang lingkungan RT 001,5 ni. Samo-samo pamornyo. Woi, ya. Pabrik ngomong lagi deket proyek-proyek, eh. Bukan. Dah, Abah. Bikin Mek bingung jadinyo, Mek. Ngapo pulo udah ni? Badan selebar TV 50 inci. Ngapo kau nak ngomong apo? Ada tuan dan nyonya. Atau menurut sebuah filosofi mengatakan bahwa ketika orang datang pelan-pelan, haraplah dengan senyum. Apa ya? Nggak ngerti aku. Aku juga nggak ngerti. Krik, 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 krik. Lanjut. Maksudnya itu kalau itu salam, maksudnya. Lanjut, lanjut naskah kau. Nah, nah, nah. Nah, ada nyonya dan tuan. Aku nak ngelapor. Nyonya. Laporan apa? Ah, kalau kau lapor, ke belakang ada makan. Sebelum kau laporan, Nyonya nak bertanya, masak sudah selesai belum? Sedem. Aman masalah masak, sambil masak. Cuci piring? Sedem. Cuci baju? Cuci baju? Sedem. Mindah ke sumur? Sedem. Nguras kolam sedem gale. Pokoknya masalah rumah tangga kak lah beres gale. Sekarang kak masalah politik. Wow. Oh, masalah politik. Agak jauh dikit, Bah. Lah pinter sekarang, Bah, yang begawe di rumah kita ni. Berubah nang politik. Gawat nian, Tuan. Oh, jadi politik tu gawat sekarang. Di rumah sakit mana sekarang? Koma. Oh. Pokoknya kamu tadi tu Susi nengok-nengok Mang Kohar segala calon menyalon. Sekarang ikak ade lagi yang nak nyalon jadi ketua RT. Mang Uden ni nyalon ketua RT, Tuan. Jelas, Uden ano. Uden yang galak keliling-keliling itu. Oh, yang jual sayur? Ah. Sayur. Iya. Mang Uden. Terong, ya. Cabe-cabean. Mang Uden nak nyalonke jadi ketua RT. Ah. Ngapo? Gak sesuai, gak sesuai. Pengen jadi ketua RT, Mang Uden. Mek, gatel aja gua. Harus ngomong, Mek. Mek harus jujur, Bah. Mek dak seneng yang samo Mang Uden itu lah. Karena ngapo? Mek dak setuju. Mang Uden itu bae. Hah? Mek dak setuju. Karena, Bah, Mang Uden itu galak ngomong jorok, Abah. Dio galak ngomong jorok, terus tu dio jarang, Bah, datang ke pertemuan-pertemuan warga. Apa dio kendak? Dio nak nyalon-nyalon jadi RT. Oh, ngomong kasar. Ngomongnya kasar, dak mendidik lah pokoknya. Dak bagus lah. Dak kendak dio nak nyalon-nyalon. Dio juga sibuk, Bah, sibuk, dak pernah datang ke pertemuan warga. Iyo, wajar bae dio sibuk. Dio kan jualan sayur keliling-keliling. Kalau dak dio dak jualan, dak laku sayur keliling. Eh, tapi, Bah, walaupun cuman ada yang keliling, ada jualan keliling tapi mandek. Apa? Ah, tahu bulat. Bawa mobil di mandek bae. Oh, iya, bener, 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 bener. Tapi, Bah, walaupun cak itu, justru itu bae harus kito khawatirke, Bah. Dio sekarang bae lah sibuk keliling-keliling, idak galak melok ke pertemuan warga gara-gara dio nak jualan bae. Agek ketika dio terpilih jadi ketua RT, dio malah sibuk berjualan bae. Sibuk jualan sayur. Eh, sesep-sesep, agek kawasan kito ni, tanah kito dijualnyo ke investor. Weh, bahayo kamu. No, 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 no. Nyonya jangan salah, Nyonya jangan galak seuzon, Nyonya. Oh, ya Allah, Nyonya. Rapi-rapi baju tu. Oh, cak kami penyakit kami ni, kok jauh-jauh. Oh, virusnya dak bagus. Nah, terus? Nyonya jangan salah. Jangan galak seuzon, Nyonya. Lebarnya dan kau di TV. Biasa. Dak apa-apa, dak ngefek juga kalau ngomongnya sana. Kalau ya. Nah, terus? Dari pandangan Nyonya ikak mati nak masuk surga seuzon Wobi. Bukan seuzon, kenyataan, kenyataan. Tidak, Nyonya, itu salah. Masalahnya apa dia? Itu namanya seuzon tau dak, eh? Mang Udin itu pendonatur terbesar gitu, penyumbang terbesar bagi kampung kita, ikak, Nyonya. Jangan seuzon. Ya, itulah. Gawe Mang Udin tu mulia, Nyonya. Oh, bukan tukang sayur. Bukan mulia. Sudahlah, Susi. Zaman sekarang ni, lah ketahuan ketika dia nak nyalon jadi pemimpin suatu tempat, nak jadi pejabat di suatu tempat. Itu namanya? Pencitraan. Oh. Pencitraan. Basi Cinta Laura kali ah. Jadi, dak usah percaya. Bininya itu bukan Citra namanya. Apa? Bininya Markona. Eh, Markona lah, Bah. Jadi sekarang itu malah pencitraan lain ceritanya. Ada dua bini? Itu cuma, ya benar, basing kan Abah lah, kena Abah tu lah. Nah, dia tu cuma pula dia lah seuzon, dia tu cuma pencitraan bae, Susi, supaya narik simpatisan uwong, supaya uwong tu galak. Nah. Kalau dia, jangan ingat Abah, Abah jangan milih yang namanya Mang Udin. Mek ngomong big no no untuk Mang Udin. Dan juga Abah, jangan milih Mang Kohar, eh. Karena ngapo? Mang Kohar itu lah jelek-jelekke kito. Selalu ngomong ke kosan kito ni jahat, Abah. Dia tu ada Abah, ngatoke Abah belum sunat. Ah. Sakit hati. Abah dia bukan ngomong apa? Belum sunat, Abah tu dah. Apa? Mek percaya macam itu? Amek kan tahu dewek. Bukan percaya, Bah. Tapi kan anu, image-nyo Mek ni di mata warga kadang belum sunat. Tapi nyampe ke sayonyo tu siapa? Yang nyampe ke itu. Oh, yang nyampe ke itu tuh si ini, siapa namanya? Si, aduh, si itu nah, si Cek Inak, Bu, siapa? Cek Ipe, tim suksesnyo Yai mana? Iyo, nyonya tak katik gawe lain, gawe seuzon. Kalau pasti dia lah gemes lah, Bang, lah gemes lah. Enggak, enggak, enggak. Ini bukan. Tapi kalau lu sudah ngomong cak itu, kita harus mengklarifikasi. Dia sudah mengatakan, tapi aku ngomong. Kayak dulu. Yang ngomong itu, kenapa Mek ni pacak percaya, eh? Karena yang ngomong itu tuh bisa dipercaya. Yang ngomong itu adalah Cek Ipe, tim sukses Yai Manap, eh. Dia punya bukti, punya rekamannya, itu sudah disebar di sosial media, bahkan dia juga sudah nyebar di YouTube. Betul. Oh, nyonya, Cek Ipe itu kan YouTube. Iyo, Cek Ipe itu kan tim suksesnya Yai Manap. Apa dia? Cek Ipe itu kan tim suksesnya. Nah. Manap itu. Bisa bae nyonya itu tuh disetting, dibuat-buat, diedit, rekayasa. Itu calon juga, calon editing. Ah, jadi jangan mudah percaya nyonya, sekarang ikak ni bukan apa ya? Jangan nengok dari luar. Jangan nengok dari luar, eh, jangan nengok dari kayak. Idak, Mek dak nengok, Mek denger. Nah, ape lagi dak ngeliat dengan biji mata dewek, cuma dengar bae, oi, nyonya. Terlalu, omongan sepatah bisa jadi dua patah, omongan Tapi Yai Manap itu tokoh alim juga. Dak mungkin, dak mungkin mereka nyebar ke omongan fitnah. Mereka tuh memang nyate, nyate, nyate. Bukan ibu, eh, kan dulu. Nyate, sunat belum? Eh. Jangan banyak-banyangi. Itu kan memang Yai Manap dak ngomong, tapi tim sukses tadi. Iya kan, itu pacak-pacak be nyonya settingan Cek Ipe itu nyonya. Kalau dek kan sekarang kak kalau nak nyalin, nak nyalin, nak nyalon tuh saling jatuh menjatuhkan nyonya demi untuk membangkitkan diri dewek nyonya. Idak, Mek lah percaya, Mek lah mutus ke, Mek dak galak milih. Tapi aku dak setuju juga. Mek dak galak milih. Kohar. Aku nak milih Yai Manap. Yuk. Hei, ayo masuk. Dah, kau, apa kau suruh aku milih? Kau tu jangan itu, yuk. Aku alergi tu. Duduk, yuk, duduk, yuk. Mang Dial, siapa yang nyuruh dan juga yang maksa Mang Dial itu siapa? Hanya saja Ayu ini menyarankan, alangkah bagusnya pilih Mang Kohar. Rambut rontok. Pokoknyo, Yu, aku seneng Yai Manap. Dio tu alim. Nah, dio jugo galak dengar keluh kesah wargonyo. Malah dio tu santun samo wargo. Ah, kau ni, Yu. Itu kamuflase aja, Mang Dial. Kalau mau pilih orang itu, pahami dulu orangnya, pahami dulu karakter dan sifat aslinya. Baru kita pilih untuk memimpin RT kita ini. Ai, dem, kamu kak dak manis nian, si dak agam nian kamu kak. Siru nian berdebat-debat. Pokoknya yang paling bagus itu Mang Odin telah. Idak pacak, Yai Manap. Kamu dak berdebat-debat, sudah, sudah, sudah. Mang Odin pokoknya yang bakal calon mimpin keluarga kita kak ni. Mang Odin. Wong lah di pusat lah sudah diam, santai. Kamu sih ribut. Wayah-wayah pemilihan RT. Kamu cakar-cakaran. Dak pacak tu, ah. Ini kan jagoan kito. Hah. Kan demi kemajuan kampung kite, Tuan. Eh, bagus banget. Sudah kalau begitu. Demi yang namanya durasi, kita masuk aja. Saya mau makan apa? Mek, pokoknya nak milih wong yang amanah bae, yang pacak dipercaya bae. Tapi, Mang Dial sama Susi ini kok ngomongnya jangan suka asal, nggak boleh bohong. Bohong apa? Tadi dia nyebut-nyebut, pokoknya kamuflase kayak gitu. Harusnya? Harusnya jadi Mici pilih siapa? Aku nak pilih yang amanah, titik. Aku nak pilih yang pacak dipercaya. Sudah, itu. Mang Kohar dong. Mang Kohar. Mang Kohar aku pilih. Mang Odin. Gini aja. Ayu bisa mempresentasikan bagaimana Mang Kohar itu. Ayu punya catatannya di belakang. Sudah, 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 jangan ribut. Mang Anto nyiap model. Mang Anto. Iya. Mang Anto, Mang Anto, Mang Anto, aku pilih Mang Anto. Sus, aku bukan simpati, aku bukan tim sukses. Aku simpatisan bae, Sus. Pokoknya tetap gimana pokoknya. Kakek dulu lah milih-milih RT, yang penting pilih Mang Anto dulu. Model lagi siapa? Saya ndak milih. bernostalgia dengan klip-klip lawas? Di sini tempatnya kalian bisa bernostalgia dan merequest klip-klip lawas. Hanya di Album Bingen, setiap Sabtu jam 9 malam. Kami akan menemani waktu istirahat Anda dengan tembang-tembang lawas yang akan membawa Anda bernostalgia dan bernyanyi bersama dalam Lagu Lama setiap Rabu jam 9 malam. Music Program hanya di Sriwijaya TV. Ruf, ini kan lagi marak-maraknya pemilihan tuh kan ya. Dan kamu kan anak kosan yang paling lama tuh di sini kan. Nah, kira-kira kamu tuh udah berapa kali coba ikut pemilihan? Kira-kira aku ini sudah tiga kali melok. Tiga kali? Iya, tiga kali. Nah, kan kamu udah ikut selama tiga kali itu kan ya. Menurut kamu kinerjanya itu gimana yang kamu pilih itu? Nah, Yu, selama tiga kali tuh aku dak pernah melok milih RT di kampung ni. Gak pernah milih? Iya. Gimana? Aku gak pernah milih. Ye, kamu golput ya. Gak boleh kamu golput. Kita tuh harus memilih pemimpin. Kita tuh harus milih yang bener-bener. Ini buat masa depan, masa depan bangsa ini. Golput siapa? Yang dak milih siapa? Tadi ngomongnya bisa ini. Tadi kamu bilang katanya kamu ini apa, nggak pernah ikut pemilihan tadi. Berarti kamu golput dong? Hei, Ayu, dengar ya, aku. Ah, nggak dengar ya pula. Mana ikannya? Aku ni bukan KTP asli di sini. Aku ni KTP doson make, KTP Lengkes. Lengkes. Iya, SP Padang. Lengkes itu yang buat ini kan? Itu lengkes. Lengkes dah. Iya, lengkes. Jadi, oh, berarti kamu itu tuh, apa namanya? Apa namanya? Ikut-ikut. Bukan KTP sini. Iya. Kok iya sih? Aku sebenarnya kamu ini orang mana sih, kok aku pusing? Sebenarnya kamu ini asli orang sini, anak kosan sini atau gimana? Kamu ini kok gak konsisten sih ngomongnya? Kalau aku, mak aku ni wong Palembang. Kalau aku ni wong dusun, mbak aku ni. Nah, jadi aku dak tahu yang mana. Tapi aku tinggal di Palembang selama ini. Ya, terserah. Kamu mau rakyat mana pun saya nggak tahu menahu ya. Yang penting aja. Susi, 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 matanya habis kejedot di mana kok biru semua? Nona Ayu. Ngape Nona Ayu hari sikak Nona Ayu? Wah, Nona Ayu kak. Nona Ayu dak melok Mang Ma'ruf itu sosialisasi ape, Mang? Tahu dak, eh? Mang Ma'ruf tadi itu sosialisasi masuk ke got, masuk dalam got, masuk dalam lawetan, sampai dia jerumus dalam. Hai, kau, hai, Ma'ruf tuh ini. Kalau hari itu bersih-bersih ke got, masuk-masuk paretan sampai dia tersungkur di paretan itu. Kan Susi, bagus kan calon pilihan Ayu, bagus kan calon, apa, RT yang bakalan nanti, apa, ikut pemilihan ini. Ah, itu tu paling sekali due bae, baru nak nyalon bae Nona Ayu, sudah me sedem. Bakal lagi dia nak rajin. Ah, Yai mana? Di mana Yai mana? Yai mana tu dak mau kampanye. Oh, pencitraan. Jangan-jangan pencitraan itu. Heeh. Sudah. lah, jangan-jangan pencitraan, gek pas lah jadi lupo dio samo kito. Eh, ngomong samo ini, ngomong samo ini, ngomong samo ini. Ini yang ngomong tadi. Nah. Bangkit. Mang Dial. Oh, Mang Dial. Apo yo? Mano Mang Dial? Ado yang kecewa dengan Mang Dial? Nah, kemano ni? Ai, mana aku tau, aku dak bakal jadi tau. Nah, nyonya aku tau. Di mano? Kalu dio tebawa aliran banyu ngalir. Dek, sekarang lagi musim hujan deras, Nyonya. Kalu dio nganyut, Nyonya, itu dak ngambang. Itu Mang Dial, bukan iwak kopi-kopi. Oke? Oke, kalu bae. Aku nak betanyo, ado yang nyingok Mang Dial dak? Aku tadi nyuruh dio belanjo. Tapi sampe sekarang lah 3 jam dak balik-balik. Nyonya nyingok dak? Si Susi ini ya. Aku ni betanyo dengan kau, Susi. Dah kau, oh, kau gelek. Coba putar dulu. Susi kayak boneka-boneka yang jalan itu ya, yang bawa-bawa radio itu ya. Jadi sekarang ado yang nyingok dak? Ado yang nyingok Mang Dial dak? Itu lah. Kalu nganyut tu lah, Nyonya. Coba nganyut dio tu, Nyonya. Susi, nggak boleh gitu. Kamu jangan asal ngomong. Mang Dial itu pinter berenang. Pandu. Kok, salah. Pandu. Parah, kau ngelih Mang Dial dak? Dak. Mau ngapa dak ngelih? Nah, aku nak tanya sama Mak Rob, eh. Iya. Kau tau dak Mang Dial tu siapo? Dak tau Mang Dial siapo. Wajar dak tau Mang Dial. Wajar nyingok Mang Dial beda. Tapi tadi tu Nona Ayu ngomong, "Pandu, kamu kan udah 3 tahun." Ma'ruf, Ma'ruf, Ma'ruf. "Ma'ruf, kamu kan udah 3 tahun ngekos di sini. Kamu udah pilihan belum? Udah pernah pilih belum?" Berarti lah 3 tahun, mana dak tau sampe Mang Dial. Dak, Mang Dial siapo? Siapo? Dak tau. Tukang jual jamu. Oh, tukang. Ya dulu, eh. Jualan jamu. Ya dulu, eh. Kamu ni masih ngomong ke politik, eh, pemilihan RT. Aku ni teringat, siapo Mang Dial itu dio dukung si Yai Manap. Yai Manap. Jangan-jangan dio melok kelompoknyo Yai Manap kampanye ni. Laju dio lupo dio balik ke sini. Bagaimana menurut pendapat anda? Yai Manap tu dak muat kampanye, Biki. Hah, tapi? Tapi dio punyo masa solid, wong kampung, alim galo. Iyo, jadi paling kalu di kampung ni pasti milih Yai Manap. Nah, itu, eh. Biso jadi sih. Tapi mak mano masalahnyo ni sekarang, eh? Masih dio gawe, dio nak ngapo, eh? Dio nak milih siapo? Terserah, eh. Terserah itu hidup dio, eh. Oke. Tapi aku dak setuju samo dio itu. Aku tadi nyuruh dio belanjo beli makanan. Sampe sekarang dio datang, perut aku ni tejonan kelaparan, bebunyi, begendang, bedu. Nah, lapar, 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 lapar. Lapar, Nyonya. Oh, ngomong Nyonya, saya Susi, Susi masak ke rebus, ya kan, Nyonya? Jadi, tapi ingat, eh, kau jangan pakai lamo, agek ngembang nian. Minyo, eh, aku lah lapar nian. Dikit, Bek. Dikit, Bek. Sudah, sudah. Aku jugo, Susi, mesen mi goreng yo, samo dadar. Duo. Jangan lupo tu, duo ekok mi aku. Susi, tunggu balik dulu, Susi. Ayu juga, Ayu pesen mie juga. Mie-nya tuh dikocok sama telur, terus dibuat jadi martabak, terus juga nanti kasih sausnya sedikit saus sambal ya, yang ekstra pedas. Nona Ayu, Nona Ayu kiro Susi mau masakin Nona Ayu. Gitu, mesen-mesen. Lemak nian, eh, lah mesen-mesen same aku. Aku kak bukan nak masak Nona Ayu same kau, Mak Rob. Akak ni nak nawaki nyonya, eh. Masak-masak dewek, eh. Pacak kan ade tangan, ade kaki, nyetek kompor pacak kan? Eh, sudah. Sedagam ya, masak nyonya bae. Bukan di warung ikak ni. Susi marahin kita ya. Kayak kita pembantunya ya. Hebat Susi ya. Mau berapa lama lagi kamu di sini, ah? Sudah lah, pokoknya sekali dak galak masak, dak galak telah. Sudah tetek kau aja, sudah. Pokoknya lemak bae, bukan akak jualan, minta-minta nak mesen-mesen pule. Pakai telur due, telur dadar, terus cabe. Syukur. Kamu beduo pulo mati kendak nak mesen ke dio. Kamu tu namonyo, apo dio menyuji wong ni, apo namonyo, dinjuk ati minta jantung kamu tu. Ngelunjak. Ya, Ayu nggak habis pikir tu. Kok dia yang marahin kita sih? Ya, kamu pulo banyak kendak. Mesen-mesen mie bukan itu jualan. Nah, milih calon pemimpin. Nah, ketawa. Kalau aku wajar, aku tadi kan ditawari samo dio. Men kamu minta ditawari, dak minta dewek, tek malu kamu. Nah, Bicik, kalau milih calon pemimpin tu samo cak makan mie. Banyak rasonyo. Seleranyo lain-lain jugo samo kito. Jadi dak acak kito nak makso wong makan selera kito. Heeh, bener sih. Aku jugo dak galak nunjuki makanan aku ke kau. Ngapo gawe gek dak kenyang aku. Jadi, apalagi menjelek, apa, apa, apa? Apalagi menjelek-jelekkan orang lain, mengirim isu-isu yang tidak benar, belum tentu itu terjadi. Nah. Terus? Kalau itu ado raso jugo, banyak rasonyo. Jadi kito dak acak nak nentu wong makan dengan kito. Jadi selera kito masing-masing. Ah, benar juga sih. Iyo, tapi cubo kito bayangke dulu sekarang jugo. Ni hubungannyo samo calon pemimpin, calon ketua RT lah, ibaratnyo. Bayangke, Mi itu kito dampingi dengan Mang Kohar, Mang Udin, samo Yai Manap. Kito bayangke dulu, mangko kito cerna omongan dio, eh. Bayangke dulu. Nah, iklan kan sekarang kan? Saksikan keseruan perjalanan tim Celimpungan mengeksplorasi tradisi, keunikan, dan potensi wisata yang ada di suatu daerah. Celimpungan, celingak-celinguk kampung Anda, setiap Kamis jam 8.30 malam. Hanya di Sriwijaya TV. Kangen sama video klip ini? Mau bernostalgia dengan yang ini? Di sini tempat kalian bisa merequest dan bernostalgia dengan klip-klip lawas. Hanya di Alam Bingen, setiap Sabtu jam 9 malam, hanya di Sriwijaya TV. Halo kawan-kawan, namo aku Bedul. Aku wong Palembang asli lo. Hobi aku jalan-jalan dan aku wongnyo selalu pengen tahu hal-hal baru. Pengen jingok keseruan petualangan bareng aku? Saksike aku di program Si Bedul setiap Jumat jam 7 malem hanya di Sriwijaya TV. Ke dia. Lah, aku ngomong ke dia. Ngapo? Membuat aku ni bos, bukan ni. Iyo, bos. Kau denger omongan aku. Iyo, eh. Ah, kau ni. Eh, ada banyak pati dak, eh? Puas aku. Perasaan aku banyak galon gitu habis, Bos. Aku tadi jingok pos. Hah? Ada yang hilang di pos itu. Lah. Aku ni baru banget datang, aku buka. Hah? Mano si Dial? Kutunggui kau di pos. Iyo. Kemano bae Dial? Udah. Oh, bener, tugas aku nyago mak ini, Tuan. Aku ni kan, ku tinggal ke sedengat pos tu, Tuan, eh. Aku disuruh nyonya belanjo. Sedengat apo? Setengah pagi tadi kau keluar. Idak, kan dak salah, dah 30 menit yang liwat. Nah, pas aku balik, ado tuan kucing. jingok hasil lah dak katek lagi. Nah, itu. Ngapo pacak jadi kehilangan mak ini, Dial? Kau tu kan jago keamanan, Dial. Kagek kalu dengar nyonya kau, lantak nian, marah nian itu. Bukan apo, pos satpam itu hasilnyo 10 PK. Iyo, benar orang tua. Kau hitung bae, 1 PK 2 juta setengah. Kalu 10 PK, 25 juta situ. Jadi, bukan masalah itu, memang benar omong tuan. Ini karena faktor RT kito lamo jugo, Tuan. Ya. Nah, nak dio ganti, malah kepemimpinan dio itu, Apo dio kau nyalahke tukang RT ni? Bukan masalah kepemimpinan dio itu, Tuan. Semenjak kepemimpinan dio itu, kampung kito ni lah dak aman pulo, Tuan. Terus? Malah mak ini hari betambah maksiat, budak-budak mak ini hari. Oh, maksiat tinggal sini, maksiat? Nah, budak-budak remaja mak ini hari, nah, galak mojok-mojok. Bukan tukang ngurut maksiat. Kelar. Oh. Budak-budak mak ini hari. Nah, aku jingok pas aku bejalan ke lorong itu, kampung kito ni banyaknyo sampah berserakan. Kan itu contohnyo dak bagus. Kau itu yang dak bagus. Loh. Kau tugasnyo ngapo? Jago. Nah, kau di sini begawe dak? Begawe. Ngapo kau galak tidur? Terus kito sebagai warga, ya, harus inisiatif, harus mendukung kinerja pimpinan Pak RT kito tu. Jangan nak ngandalke Pak RT bae, kesian Pak RT. Dio tu birokrasi hubungannyo, bukan hubungan masalah kebersihan, kebersihan masyarakat, keamanan kito jugo. Inilah kau ni nyalah-nyalahke wong galaknyo. Iyo, Tuan. Tapi kan seidak-idak RT tu yang disegani. Kalu biso, kalu pacak, yo wong yang di luar tu nak maling ke kampung kito, yo dak galak masuk. Contoh, contoh. Yo. Dari mano itu? Nah, bijaksana tu. Ini hari. Kampanye pulo, Yai Manap, aku dak setuju nian. Eh, kau ni ngujung-ngujung itulah. Iyo, tapi kan seidak-idak kan pemimpin tu yang amanah. Benar dak, Tuan? Tahu, aku tahu, tahu. Tapi jangan nak kau nak ngujung-ngujungi, itu hak aku nak milih siapo. Kagek aku nak ngujungi. Oh, yo, cak mano aku men lah senang samo Yai Manap, dak pacak. Nah, sudah lah kalau gitu. Ngapo si Ma'ruf tu datang sini? Apo? Ma'ruf. Ayo, katik-katik, Susi yang pojok. Susi yang Ma'ruf. Iyo. Oh, badannya samo pulo gemuk itu. Ay. Bukan, ngapo Ma'ruf ke sini? Cerita. Dak tahu di sini sebenarnyo ada masalah AC itulah. Hah. AC itu bukan apo, Jal. Kalu tahu nyonya kau nah, ribut kau, pacak pecat kau. Jangan bahas banyak-banyak. Ih, ngomong dengan nyonya. Tuan, tuan kan tahu, tuan jugo galak itu kan. Galak dengan Cek Lena, aku dah nutupi. Ngapo, Bro? Nah, Mang Dial, ini dio. Mang Dial dicari bicik tadi. Kau ni nyonya, kau nyonya yang kau ni. Bukan. Nyonya nyari aku. Iyo. Marah tadi. Jangan-jangan Ajo lah tahu AC itu hilang. Nah, apa itu? Aku nak bersangkutan kami itu kali dia datang. Lantak lah kau. Ini kalau kau lah tahu nyonya kau pacak keno SP kau, SP 3. Bukan lagi SP tempat dusun kau. Eh, sini. Jadi dia nyari aku, dia nyonya. Kau, kau. Gimana caranya apa? Ini bukan masalah AC. Apa? Bicik tadi lapar, laju mesen mie dia tadi. Oh, masalahnya nyuruh dia. Iyo, nyuruh dia, nyuruh Mang Dial. Dak datang-datang. Idak datang-datang. Ah, kau tu pulo duo kesalahan kau ni. Jadi AC lah. Yo. Abah lupo dia nak udah pesanan nyonya. Udah. Duduk kau tegak. Tapi, Ruk, kau duduk sini tu, Bek. Ruk, mau jangan besak-besak ego ngomong samo nyonya, cek-cek bae dak tahu, Bek. Aku kan cek-cek cuek-cuek bae itu, ya. Nah, jangan kau kejingon dari jauh. Man. Ah, bukan. Iya. Kau lagi ngomong dengan budak kecil tu, apa ngomong je dengan. Jadi, Awas. Jangan, jangan. Kecil apa? Eh, kau nah. Di sini, Mang Dial, eh. Eh, kau dah sadar aku, eh. Aku yang gaji kau, eh. Kesiannya dah. Kau, eh, kau mana aku marah, kau. Oh, kau. Kau cak katek salah, kau cak katek masalah, kau. Tadi aku suruh kau apo? Belanjo, kan? Kau dak balik-balik. Mati kebagusan kau, eh, sekarang. Nah, lah kau. Bangkang kau, eh. Lah hebat pulo, duduk di kursi pulo. Nyonya. Eh? No, kau duduk di kursi, aku tekan sini. Bagus kau, memang kau, eh. Aku pecat nian. Tadi lah, tadi dipanggil produser, kau datang-datang. Pikir kau tu, aku. Lokak nian dak main episode berikutnyo. Mak, Nyonya. Aku tadi tu, Nyonya, memang nyuruh, disuruh Nyonya belanjo. Aku nolong ibu-ibu yang keno todong. Dio bukan dak bae ke kantor polisi untuk buat laporan. Nah, ya aku kan, maaf, agak lamo, Nyonya. Bukan ngurusin parkir kau? Bukan. Oh. Tuan. Iyo. Itu tuh Dial yang budak di depan tuh, ini Dial. Oh, iya. Sudahlah, sudahlah, Mang Dial. Kau nak ngomong apa? Nah, apa dia ni, Mang Dial? Kalu kayak Mang Dial juga ketodong apa? Ai, kau ni. Aku ni dak kena todong. Jangan, duit belanjanya habis. Duit belanja Mang Dial ni habis, ya? Tidak juga. Masih ada duitnya tuh. Cuma ni, Nyonya, ada masalah yang lebih besar ni. Lebih gawat lagi pokoknya, Nyonya. Ya. Ya. Nak ngomong ke anu aku. Ya. Apa dia? Ngomong lah ya, jangan bolak-balik. Terus terang. Siapa tahu ada keringanan dari Nyonya, dari kau dipecat, kau tidak dipecat, kau resign. Sama bae, Abah. Mulai. Sudahlah, Mang Dial. Ya, ngomong apa? Ngomong apa kau tuh? Ngomong lah. Bukan. Aku ni minta maaf nian, Nyonya. Ya. Masalah yang AC kita tuh, Nyonya. 10 PK. Hilang, nah, itu yang 10 PK tu hilang. Kan mak Nyonya tadi kan nyuruh aku beli belanja. Nah, pas aku balik, Lin, dak katek lagi. Berarti kampung kita ni lah dak aman lagi, Nyonya. Iyo. Karena siapa dak aman tu? Iyo, karena RT yang baru kita ni lah. Bukan, bukan baru, belum. Bukan baru, belum. Hei, Mang Dial, jelas-jelas sekarang aku ni marah sama kau, eh, gara-gara kau tu dak balik-balik belanjo. Aku ni kelaparan, alasan kau lagi wong kena todong. Aku lah kelaparan lah, tahan Susi lah, baik hati dia masak ya aku mi. Sekarang kau alasan kau apa? Kau nyalah-nyalahke RT masalah kehilangan barang. Sudahlah, Mang Dial, dak zamannyo lagi. Tuduh-menuduh, dak zamannyo lagi, suuzon-suuzon. Kau tu bukan lagi waktunyo kita ni sekarang nyalahke yang sekarang ngejabat, nyalahke sekarang yang mimpin. Introspeksi diri. Ngapa cak itu? Pemimpin itu dak bakal sukses pimpinannyo kalau warganyo dak dukung. Cak kau ni lah, nah, dak dukung RT-nyo jadi cak itu apa, Bah? Naskah, dak katek naskah. Oh, katek naskah, baik. Improvisasi ya, Bah. Panjang nian. Improvisasi. Masih 6-7 menit lagi ya, Bah? Iya, iya. Nah, jadi, Ma'ruf, jangan gugup, Ma'ruf, eh. Lantak tu lah katanya tu, eh. Heeh. Jadi, kau kita terima telepon bela kalau itu. Jadi, kau jangan nak nyalah-nyalahke yang sekarang lagi ngejabat, mentang-mentang kesalahan dikit, terus kau, tugas kau apa? Aku tanya. Nyago keamanan ni. Nah, sekarang ada barang kehilangan, itu kan berhubungan dengan apa? Keamanan ni. Nah, sekarang kau nak nyalahke RT, bagusnya tugas kau apa sekarang? Cak menurut kau, Ma'ruf, cepatlah. Ngomong. Ngomong. Menurut pendapat kau, cak mano? Security. Kau pendapat sekarang kau, mana? Security. Sekarang mana? Tugas kau marahi dia, tegak. Nah, kau kan, kau kan bayar kos kan? Dia nyalahke Pak RT. Dia digaji dari bayaran kau kos, sekarang depan. Gara-gara kehilangan, padahal tugas dia yang nyago supaya barang itu dak hilang. Sekarang kau kan, badan kau kan tegak, pecah, iya, petugas keamanan polisi lah itu. Nah, tegak marahi coba sekarang. Ampun, Pak. Belum, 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 belum. Eh, dah. Ini Mang Dial. Mang Dial tu ngapo? Kan Mang Dial kan tugasnya security. Jadi Mang Dial tu bebenar. Ya, aku benar memang salah. Tapi yang lebih salah lagi nyonya. Ngapo kau ngomong ke nyonya? Nyonya yang nyuruh aku belanja. Nah, wajar lah AC. Ngapo pacak hilang AC tu? Salah nyonya. Kunci. Serem sedikit, serem sedikit ke? Dak wajar salah nyonya. Ngapo AC pos aku dak dijago? Jadi, Mang Dial nyuruh nyonya jagonyo. Iya. Mang Dial digaji nyonya. Wajar. Ah, nyonya kan yang nyuruh aku belanja. Susi. Ya, otomatis kan nyonya yang jago. Hah, dak wajar. Eh, jok, nyonya. Jok, jok, kau harus bela aku, kau harus bela aku. Iya, nyonya. Tidak. Dak cak yang namonyo nyonya, pasti benar tu lah, Mang Dial. Dak ada benar. Soalnya dia yang ngaji. Coba miring dikit, nah. Nah, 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 nah. Aku bisik ke. Oke, lo, ya. Terus, Mek. Wajar kau cara marahnya. Allah. Eh, ah, itu. Kenapa nyonya nangis? Oh. Oh, tahu. Oh, dah. Jadi kau nak marah aku? Nah, salah Mang Dial nian. Kau gawenyo dak bener. Hah? Kau di sini. Aku ni ngekos di sini. Oh, kau. Aku ni ngekos. Kalau dak katek berakos, aku gaji kau. Nah, aku nak nanyo, barang kau hilang. Aku ni mayar di sini ni. Oh, tahu aku. Kau mayar siapa? Aku nak nanyo sama kau besar banyak. Ya sudah, kalau itu sudah. Ya. Sudah. Ah, ya. Cut, lulus. Besok. Teng, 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 teng. Besok terima kontrak. Teng, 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 teng. Ya, sini, ronde ketiga. Jadi, Mak, ini masalahnya, Mek. Masalah apa? Si Dial ini. Apa yang hilang? Hilangan AC. AC di pos. AC di pos. AC di pos, pos depan. Pos depan. Terus? Terus dia ni ketakutan. Katanya pas lagi dia ke pasar, itu tugas apa, belanja ke mek tu. Oh, AC di pos. Hilang. Iya. Dia nyalahkan aku. Bagus ya, kau nyalahke aku sebagai nyonya. Bukan nyonya. Tadi juga tadi gara-gara nyonya, kamu nyonya nak nyuruh aku, ngajak aku nak pacak nyapu keamanan. Nah, jelas kau juga, kau salah kau. Salah Mang Dial ni ya. Salah Dial ni ya kau. Sekarang Mang Dial, kau harus tahu emang aku yang jangan suuzon. Jangan kau nyalah-nyalahke wong. Nah, salah aku nian, salah aku nian. Nyalahke Pak RT. Salah dio nian, nyonya. Nyalah, bos kau ini. Nyalahke Mang Cik, nyalahke aku. Kau tahu dak rahasia di balik rahasia itu apa? Jadi, AC itu ado di dalam mana? Ya. Jadi, AC itu di dalam kamar. Dengar gak, Bang? Bukan. Jadi, AC itu di dalam kamar. Apa dah? Aku belum ngomong apa-apa, Mang Dial. Makanya dengar aku ni maco naskah aku. Kenapa galak bebala dengan Yai Ayu ni? Serius. Dengar dulu. Jadi, ya, dengar dulu, eh. AC itu, AC di pos jago kan, eh? Itu bukan hilang. Itu aku yang merintah ke teknisi AC untuk pindah ke kamar aku gara-gara AC di kamar aku rusak. Panas. Nah, ini hari kan dak jelas cuaca kan, galak panas, galak dingin, galak panas, galak dingin. Jadi ku pindah ke, kendak-kendak aku AC-AC aku, ngapo kau nak marah-marah dengan aku? Sekarang apa kau nak nyalahi aku? Hah? Bukan masalahnya, Nyonya. Aku ni dak be-AC lagi, Nyonya. Cak mano aku nak nyago? Dak pacak tidur nyenyak. Nah, Mang Dial, aku ada solusinya. Ini setuju aku. Apa dia? Apa dia? Apa nak dinjuk kipas AC? Apa nak minta tiup, Mang Dial? Ah, itu kau, siapa nak ngolah ke aku? Iyo. Kalau itu. Ya sudah, kalau itu kagek main daripada kagek kau dah kalau kipas AC, harga tinggi dikit derajat kau. Ku siapke kipas angin be. Siap, Tuan. Tapi kau tiup jugo kipas tu biar putar dewek. Yo, kalau mati lampu, eh. Iyo. Iyolah, kalau mak itu, kami nak ke belakang dulu. Kami nak makan sate, ya. Kau tunggu sini. Sebagai kau jago sini, jangan ke mano. Siap, Tuan. Kau pegang tangan. Iyo. Siap. Siapa yang beli sate, makan sate? Ah, nasib, nasib. Gila sih, ruponyo nyonya ngembat nasi. Oh, nyonya, nyonya. Seberapo taukah Mang Cek Bicek tentang cerito Bumi Sriwijaya? Cerito kebanggaan kito, masyarakat Sumatera Selatan. Cerito yang dak bakal lekang oleh waktu. Cerito yang diwariske turun-temurun dari generasi ke generasi. Cerito Sriwijaya, setiap hari Jumat jam 19.30 waktu Indonesia Barat. Halo kawan-kawan, namo aku Bedul. Aku wong Palembang asli lo. Hobi aku jalan-jalan dan aku wongnyo selalu pengen tahu hal-hal baru. Pengen jingok keseruan petualangan bareng aku? Saksike aku di program Si Bedul. Setiap Jumat jam 7 malem hanya di Sriwijaya TV. Mano si Dial? Kumpul lah sekalian ni. Kagek, belum. Sekalian lah, masuk lah galo. Iyo. Biar dio pening palanyo. Jadi mak ini, aku dah ngumpulke yang kamu pegawai-pegawai itu, termasuk Ayu, ye. Ayu kan di sini kalau bantu-bantu, kalau rapat, eh. Ah, rapat, rapat. Ya. Ah, bukan merapat itu, ya. Masalahnya kan sudah clear. Sudah ado ketua yang sudah terpilih. Ya. Yo. Jadi calon-calon kamu katik terpilih. Jadi kamu yang kecil hati, jangan kamu nak ribut-ribut. Ya. Namonyo ke ado empat ikok calon ni kan. Ternyata yang luar ekspektasi, yang calon keempat yang menang. Nah. Ye. Ye dak? Nah, bantu yang calon keempat ini, yang apa namanya, yang menang ini kan. Oke? Jangan ribut-ribut. Ya. Kalau aku tuan. Ada orgen. Gara-gara menang itu mungkin ya. Iya, bukan, bukan. Bukan. Oh, dari jauh. Selamat, ya. Nah, sekarang jadi intinya apa, Mang Cik? Jadi, mak ini, Mang Cik tu pengen kamu tu mendukung RT yang udah terpilih. Kinerjanya jangan kamu lagi, apa nama, bantah-bantah, apa, marah-marah, terus emosian, tidak mau nerimo kekalahan, ya. Iya, Ayu sih nggak maksa, Mang Cik. Ayu kan juga bukan warga sini, jadi ya nggak ada hak pilih. Nah, iya juga kau, kau cuma nyingok-nyingok bae, pacak ngawasi. Kau? Tapi Susi ada hak pilih, Susi milih. Tapi yang Susi pilih dak menang, kalah gale. Yang kami Sikok cuma kau dukung tu, memang kalah gale. Ya, dukungan Mang Ayu, maksud dukungan Susi sama dukungan kau yang Sukuri. Iyo, kalau aku tu pasti pengen Yai Manap tu pulang, tuan. Biar kampung kito ni adem ayem. Masih bae ayem. Emangnya Yai Manap tu mau asik sampai emang dia kemana-mana adem ayem. Hei, kalau ngomong itu dijaga, tata bahasa, tata krama, tata busana, dan tata boga. Tet, sekolah kejuruan. Kalau ngomong itu dipikir dulu, lihat-lihat dulu, jangan asal ngomong. Kalau mau milih pemimpin itu yang baik itu ya Mang Kohar. Kalau di Susi tetap Mang Udin tu baik. Mang Udin itu tu ngarah yang lebih baik, dia itu kalau keagamaannya sohib, loyalitas tinggi. Deh, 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 kamu pilih Mang Kohar, Mang Udin. Iya, Yai Manap lah yang jelas tu. Dia kan RT lah. Unjuk waktu 5 menit kamu ribut aja. Kalau Mang Udin tetap Mang Udin, Mang Dial dak pacak diganggu gugat lagi. Eh, amen kau masih nak milih Mang Udin, aku nak Mang Kohar. Apa? Kau baik dah. Eh, ini alat perangkat kerja kalian, ngapa dibanting-banting? Kau nak berhenti gawe? Ikak ni periuk nasi, Mang Dial. Tahu, topi dak kepanasan dikasih sih. Sebenarnya ya, Susi, Mang Dial, ini sebenarnya nggak mau ribut ya, karena Ayu juga bukan warga sini kan, jadi Ayu nggak ada hak pilih ya. Terus? Mang Cik ya. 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 Ya, kita banyak lah wong sekarang ini, dak tapi nak ribut. Iya. Ya justru itu kita kan hanya menyarankan, pilihlah yang terbaik. Jadi Ayu berhak dong mengeluarkan suara walaupun Ayu tidak bisa bersuara, memilih suara Ayu sendiri. Kok Mang Cik nyolot sih? Eh, biasa bae, muncrat pulo. Bukan Mang Dial bae, kau pulo. Oh, ular Mang Dial itu. Oh, deh. Tapi dak apalah, lagi dia lain. Jadi, Ayu tuh wajar dong, Ayu tuh emosi, Ayunya pilih Mang Kohar ya. Abis itu Mang Dial sama Susi nyolot lu. Tadi muncrat, nyocok mata pulo. Udah asuransi ke ini? Iya. Udah, Nona Ayu tuek, dak pacak ngeluarke suara, jadi diam-diam. Mangke dak menang, Nona Ayu dak pacak milih. Deh, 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 deh. Kamu nak ribut bae. Buat apa kamu ribut? Cuma sikok, lemak lah pilih Yai Manap. Oi, lah sudah terpilih. Lah pemilihan pencoblos semalam, kemarin. Oh, iya, lupa kan, kasih kata lah ado ketua RT yang baru. Ya. Jadi kamu dak usah ribut lagi, ya. Aku setuju bae dengan kamu. Wong kampanye, wong pemilihan, kamu mulut-mulut ribut, mulut-mulut. Ah, Mang Cik, tapi aku kak lah nerime, lah nerime, lah nerime. Ya, aku belum ngirim, aku belum ngirim. Legowo. Iya. Legowo. Iya, itu kan legowo. Kata iya, lego, lego, eh. Lego. Nah, kau juga aja. Legowo. Ya, sudah kan, kau kan si, bukan, Ayu kan dak katek hak pilih. Kamu ado hak pilih di kampung ini kan? Jadi kalau pacak, ya samo bae, jangan sampai kita menenangkan. Belum selesai, nanti dulu. Jadi kita tutup bae, ya. Aku lah nerime, tapi Nona Ayu, Nona Ayu ada janji kan? Kalau apa yang Nona Ayu dukung itu kalah, Nona Ayu nak neraktir nah. Mane Susi nak neraktir janji Nona Ayu. Makan apa? Hei. Makan bakso. Susi, itu kan kalau yang aku kalah. Kamu juga janji kalau misalnya yang kamu pilih itu kalah, kamu mau janji neraktir. Sudah, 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 Yu. Susi, menurut Mang Dial, bagusnyo kamu dulu tuh saling traktir. Pacak Mang Dial melok menang samo tuan kito ini. Maksud kau, kau melok makan? Iyo. Alah, lemak kau. Wajar, tuan. Saran kan? Saran ide tuh kan menang banyak gitu. Mang Dial, kami yang taruh. taruhan, dak boleh taruhan. Iyalah, sebagai wujud apa namanya? Apresiasi. Iya, apresiasi. Tapi gini aja. Tapi benar juga sih, Susi, kalau misalnya kita saling traktir gitu ya, Susi. Nah, kan? Daripada kamu taruhan, malah kamu saling traktir bae kan? Kamu, aku traktir kamu bakso, kamu traktir aku spaghetti. Wow. Wow. Dak pacak itu. Bakso hari ini 50 ribu sekarang. Iya. Bakso ampun. Yang beranak sesar. Wow. Beranak sesar. Ada yang mahal bakso. Lanjut, Le. Bakso beranak be, pacak ngajak mancing sekarang. Bukan, bukan. Bakso mahal. Spaghetti ada kemasan yang kotaan. Wah, 4.400. Ayo, deal, pakai itu. Deal. Belum selesai aku mau. Nak nambah lagi, makan apa lagi? Curang kau ni. Ah, ini. Skip, be. Kagek minta beli ke make up pule. Susi beda pule make up. Ada suara taktik, taktik. Nah, suara nyonya masuk. Iya, iya. Bau kembang. Iya. Bau kembang. Nah, suaranya. Delman kali ya. Mati kebagusan kau. Taktik, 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 taktik. Nah, aku nian. Tahu nian. Dari mana? Itu siapa bilang itu? Ngaran itu. Ngapo dia belain, Nek? Di dialog yang berdua berjalan ngobrol dari luar. Salah. Ulang, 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 ulang. Lagi, lagi, lagi. Ulang. Ay, coba. Kamu dari sini luar. Nah. Cak Mesir aja. Kami lagi ngobrol kan? Jadi dulu maksudnya. Jare, jare. Ya, action. Nah, ngadep depan, ngadep depan. Depan, depan. Ajari, wong baru ni. Ulang, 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 ya. Iya. Oh, ngadep depan. Nah, cerita ni. Lama ni momen. Dak apa yang masih lama dah aku jual waktu. Iya. Ah, nak kena dia. Oh, hari baik. Lebih baik. Jadi, menurut kau, mak mano lah? Makruf? Nah. Aku ni dicalonke jadi ketua Karang Taruna. Dak apa-apa lah, Bicik. Dak apa-apa lah, Bicik. Kalu Bicik jadi ketuanyo, aku jadi wakil. Kalu masalah umur, dak masalah, Bicik. Yang penting kita pacak karya. Aku ni lah tuo, dak usia lagi, dak zaman lagi aku nak melok-melok jadi ketua Karang Taruna. Dak apa-apa kalu Bicik. Dak masalah, Bicik, kalu soal umur tu. Kalu kito lah pacak bekarya tu, dak jadi masalah, Bicik. Tangan kau bermain. Kalu cak itu, aku cubo tanyo dengan laki aku, eh. Nah. Aku tidak setuju. Belum ngomong. Oh, belum. Kami kan ngopi. Ayo. Abah, cak mano lah uji Abah? Mek ini ditawari oleh budak-budak anak mudo di sini untuk jadi ketua Karang Taruna. Misi kau, aku lagi ngomong samo Makruf. Ya, serius. Nah. Alergi kan? Nah, sawan. Tadi mau cakap agak. Agak hujan lokal. Iya. Asam juga, no? Tapi wangi kan? Iya, wangi. Lain dengan di serial. Macam ada kan yang, lah kucing, apa kucing lah basi, eh? Eh, kucing lah basi. Apa, susu lah basi. Susu lah basi. Iya. Pacak tebok lah. Amun yang mandi pacak tebok. Lanjut. Tolong aku, cak mano Karang Taruna, Bang? Perasa mek ini dicalonke, diminta untuk jadi nyalon ketua Karang Taruna oleh anak-anak muda sekampung Anget kito ini. Oi, dak pacak, Mek. Iyo. Itu mek terlalu tuo. Caro tuo. Budak-budak dah tuo dulu galo. Support dari belakang. Itu. Ya, kita dukung dari belakang. Tapi kalau dukung, ya, kita support bae. Ya. Kalau misalnya dana, kita bantu dana. Tapi kalau memang masih masuk, kita berangkat ke luar negeri. Mek kagek tarik sini, tarik sini, ya, kumpul di sini, Mek. Mari dan Abah. Mano cukup Makruf? Nah, jadi cak mano, Bicik? Galak dak jadi ketua di kampung ini? Ketua apo? Iyo. Ketua Karang Taruna, Bicik, galak. Situ, jangan mereng-mereng. Nah, aku kecingokan. Cak mano, Bicik? Oh. Main ni bae. Kalau Susi setuju, Bicik jadi ketua majelis taklim. Iya, iya, benar, benar, benar. Setuju kalau Bicik jadi. Nah, majelis taklim boleh. Cak mano? Cak itulah. Iya. Aku setelah ku pikirke, setelah ku timbang, setelah ku timang, setelah ku bawa email dalam mimpi dan ku semedike, dan setelah aku konsultasi dengan Mang, caknyo dak pacak, dak pacak aku. Iya. Aku ni lah terlalu tuo. Biarlah kamu-kamu yang mudo-mudo bae bekarya, eh. Kalau kamu nak butuh support kami yang tuo ini, masalah dana, masalah dukungan, kasih tahu kami, kagek kami dukung, oke? Iya. Oke. Oke, bro. Atau kau tawari si Udin bae. Oi, Udin kan masih mudo. Udin bae. Udin kan tadi ini si pedes ini. Kau? Udin. Nah, tahu Udin, masih mudo Udin. Kagek dia keliling promosi ke Karang Taruna sambil jual sayur. Ayu setuju kalau Bicik jadi ketua kebersihan. Apa itu, Yu? Apa cak itu? Alah, Malah kalau buat dinas PK, di dinas kebersihan. Eh, kau. Eh, kau ucap dewek, kau, kau, kau. Kacau, dah, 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 dah. Si kau bukan kami, bukan kami, bukan kami, ini uangnya, ini uangnya, bukan itu, jangan kalian mengandalke nama. Tadi sudah dia ngomong, jangan mengandalke pemerintah, jangan mengandalke dinas terkait. Kita harus bergerak dewek. Kalau pacak dibantu, dibantu. Jangan kita nak ngato-ngatoi wong bae gawenyo. Ado kembang dikit di taman, potel. Tidak bersih, memang dak bagus. Tembok dicoret-coret. Oh. Memang tembok apa, iyo si Cusi dicoret-coret. Ya. Ya, kalau mak itu, untuk pemirsa, makasih sudah nonton kami, Kosan Mang Cik malam ini tentang mencari pemimpin yang amanah. Ya, mungkin daerah-daerah yang lagi pilkada juga, ya. Moga-moga damai selalu. Legowo dengan hasil apapun, ya. Siapapun yang menang. Ya, yang pastinya yang tidak menjadi pimpinan pasti akan menjadi pimpinan itulah, pimpinan rumah tangga minimal, ya. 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 Pimpin diri sendiri. Ya, kami dari Kosan Mang Cik, ya, mengucapkan terima kasih. Nonton terus Kosan Mang Cik. Dan tetap saksikan Kosan Mang Cik setiap hari Kamis jam 7 malam. Jumat jam 10 malam sampai jam 11 malam. Cuma di Sriwijaya TV.